permettre à chacun de faire ce choix. Choisir librement. Donc, voilà, choisir librement. Mais peut-être le point que Rabin, justement, li ti pe dir, c'est aussi important. Nou oule, nou pa oule, dimoun asosie, mem si mo ale en tant qu'individu laba, dimoun pou asosie nou a sa. Donc, il faut éviter, il faut vraiment éviter ce genre de choses kan nou ena enn responsabilité importante de ce genre. Alor, nou pran toutswit enn premie lapel e nou al di kote de Pointe-aux-Sables, kot nou retrouv Guy. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir aux invités. Et ce que moi j'ai à dire concernant la religion et la politique, étant créole et catholique pratiquant, je crois que c'est très mal de toujours penser en tant que chrétien, hindou, musulman ou d'autres. Dans un pays démocratique, la démocratie doit primer. C'est-à-dire, il nous faut accepter que la majorité dans un pays, s'ils sont majorité, il doit diriger comme majorité dans son ensemble. Mais les minorités aussi auront leurs droits, auront leurs acquis comme justice pour tous, c'est-à-dire pour un groupe, en toutes circonstances. Comment le faire ? Pour dissocier la politique des religions, je crois, pour commencer, il faut penser aux congés publics qu'on donne. Ils sont alloués en termes de fêtes nationales, non pas en fêtes religieuses. Je m'explique. Chaque communauté auront leur priorité de congé au travail, s'ils travaillent. Si c'est une fête religieuse, c'est-à-dire, ils ont la priorité d'être en congé ce jour-là. Les autres doivent continuer à travailler. Deuxièmement, les élections mêmes doivent être faites sur une liste, c'est-à-dire le party list, parce que moi, j'ai toujours été contre pourquoi il faut avoir trois hindous au numéro 5, ou bien trois créoles au numéro 1, ou bien trois musulmans au numéro 3. Tout ça peut changer. Chaque circonscription vote pour une liste qui est décidée par le leader ou le parti, c'est-à-dire dans chaque circonscription, si c'est 1, 2 ou 3, on vote la même liste de 62 ou bien 63, incluant Rodrigues, et qui sont dans une liste. À ce moment-là, les électeurs votent pour un pourcentage de voix, sans considérer les gens comme créoles, catholiques ou bien n'importe quoi. Mersi Guy, nou finn bien konpran ou pwin. Alor nou permet nou bann invite komant sa bann sigestion ki ou finn fer la, notaman konze piblik, par exanp. Wi, li ena la enn pwin, li finn koz lor reform elektoral, size extrememan interesan, ki revinn a sak fwa, ki revinn a sak fwa sur le tapi e ki redisparet osito. Li pe koz party list, ena osi nou bann diferan formil pou gard first past the post, plis enn parti reprezantasion proporsionel. Bon, se enn long deba ki bizin gagne, me ki pa pe gagne dan pei, se vre. Alor, Roma Mangapen, e... Ah, c'est vrai que c'est un long débat, comme il dit, c'est un long débat. C'est quelque chose qui peut-être, ce qui est dommage, c'est que kan ena bann eleksion, c'est ce moment-là ki nou pe pans a tou sa soz-la, c'est ce moment-là ki nou pe dir tou sa, et puis après, c'est oublié, mais c'est quelque chose que l'Île Maurice, li ena tout l'avantage pour réfléchir sur tout ce point-là. Parce que ce qui fait de l'Île Maurice unique, c'est justement cette diversité. Et que, malheureusement, cette diversité, li pa servi dans le sens positif, mais li servi dans des choses beaucoup plus négatives. Donc, c'est ça un peu, c'est dommage, mais c'est quelque chose à penser davantage. Alor, du kote de Terre Rouge, aster la kot nou retrouv Isaac. Bonsoir. Bonsoir les invités. Mwa, mo ena enn ti kestion avek enn ti komanter. Wi, nou ekout ou. Pardon? Nou ekout ou. Mwa, mo ti pou dir kamarad Anouk, kan li ti pe fer enn bann travay, kan inn Douvot, li ti pe fer enn bann travay, kouma Vacoas ti ariv, sipa Subutex, sipa lezot landrwa, Pravind Jugnauth ti konteste kont travay ki inn Douvot ti pe fer. Alor, kan Pravind Jugnauth ti konteste kont travay inn Douvot, li dir kifer inn Douvot bizin rant dan sa bann zafer la, ki ena enn sosiokiltir. Aster inn Douvot ti refit li, ti dir li koumsa, kot Pravind pou poz kandida, nou pou al met enn kandida laba. Me zordi, mo trouv, on dirait linn kas lao, linn tom lor nene. Abe ki manier zordi, mo trouv inn Douvot pe soutenir Pravind, kan li ti dir kot Pravind pou poze pou met enn kandida? Enn. Dezieman, nou enn nasion morisien, nou paviyon kat kouler. Mo respe zordi, ki sosiokiltir, ki li de kote mizilman, ou ki li de kote indou, ou li de kote katolik, nou pa kapav rant dan sa zwe la, parski sa lepep la, vreman lepep arkansiel. Mwa, mo vwazin indou. Avan mo mor, indou la pou vinn demann gorze dilo, ki mo ena enn frer, li dan Lalmagn. Zordi li konseye bann minis dan Lalmagn. Avan li vini, mo pou'nn fini kreve, mo'nn fini pouri. Mo vwazin indou ki pou donn mwa enn ver dilo, e dime, mwa ki pou get so figir, li pou get so figir. Nou ena disan enn sel kouler. Kifer kan nou pe, kan lopital vinn koumsa, vinn pran disan, pa dir ou disan ver, ou disan rouz, ou disan zonn. Mersi Isaac, an tou ka, pou bann kestion. Alor, Rabin, enn premie komanter. Yer ti pe kritike, zordi pe soutenir. Be, nou konn sa fame dikton angle ki dir, "Beggars are not choosers." Mo krwar ki Pravind Jugnauth bien satisfe gagn ninport ki soutien ki li kapav angranze, si li krwar ki sa kapav amenn li inpe vot. Les ennemis d'hier en politique sont toujours les adversaires, ou les ennemis d'hier en politique sont toujours éventuellement les alliés et les grands amis de demain, hein. C'est comme ça, hein. C'est comme ça qu'on voit les choses. Se ki, ofet, fer ki, se ki pous Konsey de Relizion de dir ki sa, la relizion, li pa bizin partisip dan de soz koumsa. Kifer? Parski, zisteman, yer, zot bann ennmi, e zordi, zot ami, e demin, zot pou ankor re-ennmi e tousa. Donk, il y a la division, l'union, la division, e ke nou trouve ke nou, antan ke relizion, nou pa kapav permet nou sa. Setadir ke sinon, si nou tom dan sa mem ze, donk, alor, quelle est la différence? Où est la différence? Être ami, ennemi, frère, ennemi, anfin, nou pa kone. An tou ka, nou al di kote de Mahebourg, kot nou retrouv Marie. Marie, bonsoir. Bonsoir. Wi, vwala, mo pe ekout sa deba ki pe pase lor radio e, anfin, mwa enn fan Radio One. Wi, nou ekout bann deba kanmem, on a l'expression de parler. Mwa, mo trouve c'est dommage quand même. Enfin, moi, j'ai quitté l'île Maurice, enfin, je suis revenue là après 23 ans passés en France. Oui. Je trouve que c'est dommage quand même. On est à l'île Maurice, on est tous Mauriciens. Comment ça se fait qu'il y a des partis comme Voice en hindou, FN, FCM, ça devait pas exister. C'est ça qui apporte la haine, je trouve. D'accord, merci pour votre commentaire, Marie. Donc, une réaction, peut-être, Rabin? Un commentaire de bon sens, ça ne devrait pas exister, mais malheureusement, c'est la triste réalité. Bon, se ke se pa vreman lexistans de sa ki pe fer tor, se kouma nou pe itiliz sa bann platform la. Se sa le problem. Se ke le platform a lorizinn, dayer, o debi, nou ti dir ke mo sir e sertin, kan nou pe get kod de kondwit de sa bann soz la, dan zot, o debi, se ekri lobzektif de lorganizasion, ou pou trouve ki ena linite, larmoni e tousa. Se ki ve dir ke lorganizasion ou lasosiasion par limem, se pa nwizif. Se kouma nou servi sa, se la ki li vinn enn problem. Malerezman, se mal servi. Alor, se la nou al di kote de Moka, kot nou retrouv Christophe, e mo rapel zot ki zot kapav telefonn nou lor 218 10 pou zot bann kestion ek zot bann komanter. Christophe, bonsoir. Bonsoir. Mesie, mwa, seki mo ve dir, mwa, Pravind pe fer enn mari erer, li pe riz Voice of Hindu, pe amenn li dan Moka, pe vinn fer sa bann soz la. Mwa, ek mo prop lizie, seki mo'nn trouv Voice of Hindu fer dan lopital. Li met dan lopital an otaz, inn bat dimoun lor metadonn. Alor, fode pa nou fer bann alegasion gratwit non pli, Christophe, wi, wi, seki mo pe trouv, mwa, mo trouv ek mo lizie sa. Mwa, mo kapav dir tou, mwa. Mo dir ou fransman, parski ziska aster gouvernman pa'nn fer nanye. Ziska Navin Ramgoolam, li pa'nn pran sa an konsiderasion ziska aster. E ti'nn pas sa, e inn pas sa dan fim Les Salés, inn pas sa dan enn semenn sa. Hein? Me ziska zordi, aster, Pravind inn pran zot, epi vinn laba, li pa bon ditou. Enn dimoun dan Moka, me li pa korek, seki inn pran dimoun, kouma dir, inn fer sa vinn laba, inn met so latet laba. Voilà, c'est donc un électeur de Moka là, un électeur du numéro 8 qui peut exprimer quelque part une inquiétude par rapport à la présence d'un groupe socio-culturel sur les lieux. Mo panse ke la responsabilite est partagée. D'une part, la parti politik, li pena pou servi les organisations pareilles, et d'autre part, sa bann organizasion la, ki ena enn objektif tre presi, zot pa bizin tonbe osi dan se jeu de sa, c'est vrai, la responsabilité est partagée. Alors, responsabilité partagée, Rabin Budgen, nou trouv osi la, c'est une insécurité quelque part ki sertin dimoun pe feel. Enn koz spesifikman la du cas de Voice of Hindu, mo panse sa lorganizasion la ena enn track record ase interesan dan bann aksion plis ou mwin violant. Eski li anormal? Eski li selman sirprann kikenn ki kan Voice of Hindu desann an nonb dan enn kartie Moris, dan enn sirkonskripsion Moris, bann derapaz arive? Mwa, Voice of Hindu finn violante bann polisie dan Lenor, Voice of Hindu finn anpes de manier plis ou mwin violante la distribision de metadonn. Kan li la, kan zot la, e ki ena violans deryer, mo panse ki se preske enn swit lozik. E mo poz mwa kestion, eski bann dimoun ki Voice of Hindu pe soutenir la, pa santi zot zene par sa prezans e par sa soutien la? Alor, se la nou pran enn lapel ki vinn depi Rose-Hill, Tchoupa an lign. Bonswar. Wi. Bonzour. Wi, bonswar. Nou ekout ou kestion.